Yesus Tuhan. Tuhan Yesus lagi menghentikan badai. Sebelum menghentikan badai, Tuhan Yesus itu masih tidur di tilam. Baru waktu badainya udah dahsyat kali, salah satu muridnya berkata dengan berteriak. Katanya, Tuhan Yesus, bangunlah. Apakah kamu tidak merasakan badai yang dahsyat ini? Apakah kamu ingin kami binasa? Apakah kamu ingin binasa? Lalu Tuhan Yesus bangkit dan meredakan ombak dan badai yang dahsyat itu. Dia mengatakan, diam, tenanglah. Lalu suasana pun menjadi tenang. Ombak menjadi tenang dan badai pun berhenti. Jadi badai itu seperti apa dalam hidup kita? Badai itu seperti ancaman atau kekhawatiran bagi kita. Oh, kalau zaman sekarang apalah itu contohnya? Kalau zaman sekarang itu ombak corona. Ombak corona. Kenapa rupanya ombak corona? Karena corona itu kan virus. Virusnya itu mematikan. Coronanya itu bisa membuat orang langsung mati. Oh, jadi karena begitu jadi kita berharap sama siapa? Sama Tuhan. Caranya? Berdoa. Berdoa. Karena Tuhan bisa melakukan segalanya. Tiada yang mustahil baginya. Oh, gitu ya. Ya. Oke, terima kasih ya. Shalom Pendeta Ririn, nama saya adalah Christian Alvaro. Hari ini saya akan menceritakan Yesus meredakan angin ribut. Bisa kita mulai? Pada suatu petang, Yesus mau bertolak ke sebelah, menaiki perahu. Dan di sebelah perahu Yesus ada perahu-perahu yang lain, yaitu isinya adalah orang-orang yang mau mendampingi Yesus. Dan Yesus tertidur di kapal. Dan tiba-tiba datanglah angin ribut dan ombak bergoyang-goyang. Nah, seketika itu murid Yesus memanggil Yesus. Guru, guru, apa kau tidak peduli kita hampir binasa? Dan Yesus bangun dan Yesus tangannya begini. Dan Yesus berkata, diamlah. Tenanglah. Dan Yesus seketika selesai melakukan itu, ombak sudah diam. Dan Yesus berkata, kenapa kalian sangat takut? Kenapa kalian tidak percaya? Percayalah. Dan ketika Yesus selesai mengatakan semua itu, Yesus pergi kembali tidur. Dan satu orang ke orang lain berkata, siapakah gerangan orang itu sehingga air dan badai taat kepadanya? Demikian cerita saya, Pendeta Ririn. Jadi intinya, Pendeta Ririn, pandemi corona itu adalah ombak kita. Tapi jangan khawatir, gara-gara Yesus bersama kita. Ya kan Pak Botol? Dan kita harus minum banyak air, yaitu ada di dalam Pak Botol. Saya mau minum dulu ya, Pendeta Ririn. Terima kasih Pendeta Ririn. Tetap semangat, berdoa, dan
aja. Tuhan Yesus memberkati. Bye bye.